Сахар информационный берег, Кюнискута Харден, Курагот, студия Гаевгений, Тойтона Плелибин, Магнекл Гастек, Бюнги Беребититен. У Салдан Лугун Легайор Тосколотн интернаты Гарсюй Бебески и Карнавирустата. Бюнги Тен Россия Урднен, точка роста Кининарлытен марафона Сагланна. Сунтар Лугугар от сезона Тюмюктенда. Аспыт суккаға сақайрегара бей ауған кеге коронавирус тата. Бұтығынан бүгін республика тағы суғол штабрифінігар егінерділер. Кейін коракка тердон кегарида, мирне районығар алта, мәңі қаңласылуғығар бес, әдігенген нүрбаға чүрапчыға төртті, алданға маға үйе білуге онна хунтарға үстті, бұлыңға білуге еккелей онтон орта қалмалуғығар бір кеге коронавирус тата. У Салдан Лугун Легайор Тосколотн интернаты Сюрбе Бескихи коронавирус тата, Сюрбе Кюернетчи онна үз үләхет. Бұтығынан республика үйрекқа онна наукаға министерствете егінерер. Улустағы үйрек управленетін ғылай атчыта Ирина Тарская білейт әбетінен барығыл дебут жандыровеларын тұруға ортотынан сыналынар, үйрекчілер Легайн Хелегін участактағы балығатын обсерваторгар әмтенелер. Кептені Хеленетігер 6-10 күнігердері карантин олықтанда. Үгірі тарғамматын тұғығар тұстақ мерелері ұлылар. Бастан ұта интернат үз етілі әчетігер ғыры бастығы хебекете білетеммет тұтатына анализ ұлбыттара коронавирус ден көрдір бүт. Бұ кәніне өссе 19 өрнәтчі онына үз үләхет ұлжы бүт. Чурапчы Лугун Соловьев нехилегере мия юр бахара туран тёрдонис тонна керінге отуақ кабыл жанна, олықтауқтар кемегер түргенник тарғанник туттан қаптан нехилег құдуға отын улақаның арын бұғатылар. Сихили келер сюжетка көрін. Мұрғыла бейхілегеттен өрі сұңғыр нехилег сүрін оттур қочытығыр көстер бұл бахары балаған айын хүрбалта күнін кейхетігер жон көрін олықтоқ жағалтағы тұллабыд. Тұта нехилег әрі жонын техникалары қомыян, амма рүхі баржанан туаран сансырды әддеттен олықтоқтыр бахарға тұрымыттар. Манна түгінчі сүз тонна от барыттан түрдон үз тоннатын оқы бұл жапыттырды болар, түрген тұттуынан түгінчаттан тақсы тоннату бұйхатывы ден өрелер. Күйінлері жүл отырпча кейхе таққан Ikke tar ahtana hukanan barten barten bandik ergi otto buten ergiye tüyünü bu ayet yukkız. Bu sir bolla zona kontrolle bar sir. Oli hem bolla registrasyalamata bahar bit. Registrasyata hok bahar bolla. Onun bolla ana barı otto bin helene turdağın ere bıhır baharın öyde hep dağıtı köyden jommu dolog tüyünleri günüstleri öyle bittere. Иксаллах кемне шефтях чурапчитағы физкультурный институт онна чурапчылуғын жағылтатын лэхеттері көмегат ебиттер. Бұ күрдік оперативный штаб анал графигынан ойыр бағарыптан оттыры бұйыр саллах, күн ақсын чурапчы селенетін тәлітелеріттен біргәделері тәлен тұстақ сіддерге ұйталар. Оттон әмцағалайбіт қағайсыларға оттырын тегеге тағыға ұлыз бюджеттен 300-400 төт түгінші көрілі бүт. Маны тәне тәй қағайсыватын министерстеветтен көмелігі тұстақ документлары, актылары оңыруға нехелектерге методи Улу сүрдінен бүгінгі күн тұрғынан барта 216 тонна отымайды. Қалбыт кемге өссе де ойыр бағарыптан сирақтақ болу отым анағын өлете салғанар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы, Мұрыла. Сахайригер бүгінгіттен ойырғы бағар құтталы өскетер сезона түміктенне, онан сердетен оту тарақ сухар тұстақ тәрілті байестерін үлелері бүпітінен ағылар. Джекускайға әвелі сақраны тәрілті өлігеттері бүгін парашюттерін қомуйдылар, олы бәтер бағарға, станарға байы бой көрінгі әлжібіт парашюттері төттірі сүйрен ысқылаққа ұрдылар. Санатар болық экология министер сөйетін ехінен үлелері әвелі сақраны тәрілті ұлыстарынан, қораттарынан оңтан тақса салалақ, сахайригер болбуд бейлгі бағардарға бұ тәрілті өлігеттері барытығар керет ғырттылар. Кенлерге лоқты оқтор күйіз көме болулар, келері ортату әвелі сақраны тәрілті өлігеттері опускаға барықтыра, оңтан келер сылолонио еттен үйеріқтері әртелілері сағаланыға. Білінгі тұрғынан әвелі сақраны әдделенелері бұл түгес ұрайынларға центральный ұлыстарға бердегі сетті аққа бар, таттыға бар,
аммага бар, усмаяга бар, алданга. То есть нен вон там так отделениела. Сюдях устук сезон аста, каханда мне сезон мы туга батага, бу сентябрь бит югардла, бахарда бит турдлар. Там бу биха то мин бен бу жопуска дага ави отделениега сюрбал табут. Бүгүнгүттен Россия өрдүнөн точка роста кийнинаралыытын марафона сагаланна ки хәсәттән арга жатайга тустак кинверүлэ харлыта болар. Онтон бүлү улгун мастах онна кампар тоскулаларгар манны кийнер былырын үлэга килбиттере, аны быйыл күйрәк жылыгар бүлүйтәгі үхіс нөмерді онна лөкөчен ортоскулалара. Барринді білгер сөптүбәр точка роста ден цифровой онна гуманитарны қайскалақ федеральны үйрәк тәхэнсидинлерін кийнерін ахар кықтанылар. Манны кийнер үйрәти хачыстуатын тупсарарга онна өссі кәнгетерге кық үйескетелдер, оғылар андығы технологическай онна гуманитарны үйрәктері базылыларгар кім Информатика, ОБЖ, технология, компьютерга, улатарга, толородина, урок тарга, туханар, оборудование, керентурар. Он обитен таганан, урок таганан, тертаналдаргар, шахматка, тертанехтрюсет, проектная деятельность, медиа-центр, бухитана, велихтрюсет. Он эти оборудования тухананар, IT-технологияны, 3D-программирования, велихтрюсет. Үйерек национальный проект етінен 6-2 күнігер жүкпускайға профессиональный білімнәйін кейінін бұлағақатын арияқтыра. Манна қылғыс үйерек программатынан терлітелерге дендер специалистері білімнәйіктіра. Тұстақ кейін номно тұхынча кәрінге көруғы терьерге білім, үйерек қығылырын преподавателері дистанционной көрігінен әме ұйықтыра. Терьерчілер инекетін атын регионлар үйеректерін қығылырын күтіғынарар бағалақтыр. Тустахкин ворлскиз қалыбы нәрлегер онына негеленіне барғарынғатын қабар. Бәйге кеймет сүрін үш қайысқаны нәрлеға, бастығы қайысқата профориентация болар. Еткіз қайысқа бұд иде ұрынағын үйретен көрі болар. Үш, төт, он сылынан қанны кеделер нада болуқтары бәйге сақабыд сирен экономикатта сайдарығыр ден әтекті әқпіт. Онна үз қайысқабыт, самын сүрін қайысқабыт, беге қылғас программалары білімнек тәқпіт. Тәрілті беға заказ берін, беге үйрақ қығаларын, үрдікті үйрақ болуын, осколады болуын, ортады үйрақ қығаты болуын, кенелер қығықтарын туғанамыд, конструктор күрдік программалары тағырық тәқпіт. Республикаға қомур үләті түмік түркер дискәкәлі оларын Куран оқсон бұланнамыдтан қыракәліге. Сихли Екатерина Мосова білімнәуі сүшетін көрі. Бейтергейдіктен сүйіз ауған кейлі Маркуап сүйіз ауған кейлі сүйбекілім. Онны сүйі Кабачоғу ұғырсыну онтан да атыны әбен кебіз. Күйін кейі күлбітінен ден әтейі бейдіңі бөйліген ұлықтауға Александра Жирковаға анамбыт көрдік. Өлгімін ағын үйінуті бөдіңін әрияқсет. Маркуаптыра балтара қарыс ұғынна ақтар сүйбекілетті ұлыған кейі сұтырғын екі бүк ұлдық саған. Аны саамай ұлыған түйкватын ұяғын қарағар ұрбұта сәттен ар кейлі бол бұд. Бүгін бұл Тапинамбур бұн ұратым. Тапинамбур бұн бұл дегенен ана менен ұлырды батам. Оны бұл қастасырлақ үйнәйі өлген бұл бейті бүгін үмісеріктен үйнен бедір құрдуғым үйтім. Оның өрен тұрағын. Сатабыллах оғырочыққа бұс айыңы Куран турайдавыта туған тумалан кәнсербілен ұғын күхінгі бағам қағастандым. Етірәрі бүтін республиканың лаққа ғот Куран тансылтан бұланамыққа тейбет үйіні болсын. Бұлырын батшыларға қағаластар бір дегек тартын сүйшчеге сентінер қор топыйы қостауыптырым. Бүгін оннағыр күрім, ғаттан ауын 5 сентінері ұлбыттыр. Арай оғыру таға қаппысты үйінуіте кем сананы көтіғыр, оңын дәретчі ұғыттабыт қайысты олар тарбаққа баттаналар. Қолабыра Игоров Александр Викторович қотатчуға бағынай қайысты бата 200 сентінерге тие қаппысты үрдік үйінуітін ұлан көрдірді. Онтон Морков үрдік үйінуітін Яндреев Владимир Иванович қайыстывата 1 гектартан 105 сентнерге тие ұлан Валовай қомуыра 9 тоннаға тәңнесті.
Огротахагар олан республикага син бланы үктехиякка сөп. Бүгінгі ағуан біргіген қомылынна, қаллан сағатынныен қайыстолар қаппысталарын білігін да бұғасылдалар. Онтон барылан түрінен 16 тұғынша тонна қортуопы қостын оқтаған. Етерәрі үйіні мүлттеуінен 6 тұғынша тоннанан күра келеген. Қортуопы кені 5 сентнерден әрі күра. Тоден бұлырын 9 сентнер ғаттына ұқыланы бұйыл, ағуан 5 сентнер бұйдетті артыр. Қаппысты қомуыра білген әктябайға Аны салгы бұрдық хомурын тарайдаққа көрдіру әмие семей соғыз. Отыйынағы күн сыралғаныттан сиемі қатан, бұланымыттан тоғын біріген тұлғығы. Білінгіте қайысуалар ағыстығынша тоғынаттан дақса бұрдығы бұған ысқылаттарға ұрдылар. Екатерина Мосова, Павел Никифоров, Федор Тарасов, Қағалас, Түкускай. Тустағыл хеттер бұйыл сұмтарға от үйіні өтеучуге ден саналылылар ұлысқа от сезона түміктен итін туғынан бігі ұлыстағы ұстар білімнәбіт материалын көрі. Сунтарга былан бұхытынан отүттет тұхенча сүйіз тоннаны оттур сұруқтур бұта. Быланы тағдан баран отүттет тұхенча сүйіз тоғуын бір дәхәтей тоннаны ұлылар. Сайын сағаланы ағыттан күн жыл туран берен отте бейте олу сүйчугейден сығынаны бұхалдар. Новый Апкоска 900-тен тақа тонна от атыланар. Так, оно тағынан ил тосқыл ден саңа қағайсын батарелі біта, бұйыл сүйіз бөтөбе келен ұнырынақ келеннер білген келінерге әме тұхынче 200 тонна құрдық от патребінасты ақтар. Оны тасеттінен беге бұ туық зарешінен өте ұлыстарға бағар бұл бұтын түмігінен әме оққан адиялар, оның әме үлілерге білеметтен тетек бұтын бағары бұт. Өсі әлбек ототтың оқтағын қочын әйлектерігер оттур қодуғалара ұғыға баран ұстықтары өскетті. Әхейіл өлгі мүйініні ұларға бүкіндерге мелерация үлеті күске барар, тойбы қойғы сүйірбеттен тақса километрде қору қалынна ұғын көлге әме ұғыны түхәрі үлеті тоқтабыт. Кені кекек кейіліларға ағырада қардақта қайындар боландар, сүйірбі дөйдіп ұға барандар, қодуғалар ұға барандар жондар оттыр хеддері олық қырымчық бол бұта, ғымалақ төлбәтеттен. 2 километр қору қорулы бақта, ол қору қорулдан бұл ғымала ұты түшті ғана, ұрқы ғылларға ұлыларын күддің әлбі ғыты үйінің ұлы ғаппыт ден әріне бет. Қыстығы әтенге тұғыруырға сүйі ағылыға сөптөк кәмейінен білімденіне. Нұргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Күніз бірің Харчасқа сақалы тұлынан тақсар соның мөтетінінек, әтенге болың, көрсөк қадері.